Introduction, concept, scope of community health nursing. Terminology: health. According to WHO 1948, health is a state of complete physical, mental, social well-being, not merely absence of disease or infirmities. कम्युनिटी क्या होता है? कम्युनिटी इज अ सोशल ग्रुप ऑफ एनी साइज हुज मेंबर रिसाइड इन अ स्पेसिफिक लोकेलिटी. एक ग्रुप होता है, उसमें बहुत सारे मेंबर्स होते हैं और वो एक लोकल एरिया में रहते हैं. शेयर द गवर्नमेंट एंड है कॉमन कल्चर, जिनका कॉमन कल्चर और हिस्टोरिकल हेरिटेज होता है. कम्युनिटी हेल्थ अकॉर्डिंग टू URO सिम्पोसियम इन 1963, कम्युनिटी हेल्थ इज अ डिफाइंड एज ऑल द पर्सन ऑफ हेल्थ एंड इन्वायरमेंटल सर्विसेज इन एनी ह्यूमन कम्युनिटी इरिस्पेक्टिव ऑफ वेदर सच सर्विसेज आर प्राइवेट और पब्लिक. मतलब कि हेल्थ केयर प्रोवाइड करना, हेल्थ जो भी हेल्थ से रिलेटेड है, इन्वायरमेंटल से रिलेटेड है, ह्यूमन कम्युनिटी को, ये वो प्राइवेट सेक्टर्स हो सकते हैं या सर्विसेज हो सकती हैं या पब्लिक. कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग इट कंबाइन द स्किल ऑफ नर्सिंग पब्लिक हेल्थ सम फेजेस ऑफ सोशल असिस्टेंस एंड फंक्शन एज अ पार्ट ऑफ द टोटल पब्लिक हेल्थ प्रोग्राम फॉर द प्रमोशन ऑफ हेल्थ. ये हेल्थ का प्रमोशन में किया जाता है. एंड इम्प्रूव द कंडीशन ऑफ सोशल एंड फिजिकल इन्वायरमेंटल द प्रिवेंट ऑफ इलनेस एंड डिसेबिलिटी. इसमें इम्प्रूवमेंट करना है फिजिकल इन्वायरमेंटल एंड प्रिवेंट करना है डिसीज़ को, डिसेबिलिटी को, एंड रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड करना. इट कंसर्न फॉर द मोस्ट पार्ट ऑफ द केसेस वेल फैमिलीज एंड द नॉन हॉस्पिटलाइज्ड सिक पर्सन. इसमें बहुत सारे केसेस होते हैं, जैसे वेल फैमिली के, नॉन हॉस्पिटलाइज सिक पर्सन को केयर प्रोवाइड, उनके फैमिली को, ग्रुप ऑफ पीपल विद द हेल्थ प्रॉब्लम जो भी हैं, जिनसे कम्युनिटी जिनसे अफेक्टेड हो रही है, उन सारे लोगों को. कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग इज अ सिंथेसिस ऑफ नर्सिंग प्रैक्टिसेस एंड पब्लिक हेल्थ प्रैक्टिस अप्लाई टू प्रमोटिंग द प्रिजर्विंग द हेल्थ ऑफ पॉपुलेशन. अकॉर्डिंग टू एना अमेरिकन नर्सिंग एसोसिएशन में, कि एक ऐसे नर्सिंग प्रैक्टिस को प्रोवाइड करना जो कि पब्लिक हेल्थ को प्रमोट और प्रिजर्व कर सके हेल्थ को. प्राइमरी हेल्थ केयर इट इज़ अ डिक्लेरेशन ऑफ आल्मा आटा स्टेटस ऑफ प्राइमरी हेल्थ केयर इज एसेंशियल हेल्थ केयर बेस्ड ऑन द साइंटिफिकली साउंड एंड सोशली एक्सेप्टेबल मेथड. प्राइमरी हेल्थ केयर पे हमें ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना है, ये आल्मा आल्टा के अकॉर्डिंग है. यूनिवर्सली एक्सेसिबल टू इंडिविजुअल फैमिली, ये सबको प्रोवाइड करना है, इंडिविजुअल को, फैमिली को. दियर पार्टिसिपेंट एट द कास्ट ऑफ द कम्युनिटी एंड द कंट्री कैन अफोर्ड इन अ स्पिरिट ऑफ सेल्फ रिलायशन एंड सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन. एलिमेंट ऑफ प्राइमरी हेल्थ केयर इज reducing the exclusion and social disparities in a health, universal coverage reforms, organizing the health services around the people needs expectation, service delivery reform, integrating the health into the all sectors, public policy reforms, pursuing the collaboration models of the policy dialogues, leadership reform, and increase the stakeholder participation. Concept of health in the community health is not perceived the same way by all members of including various professional group and biochemical scientists, social scientists, and administration and the ecologists have given the concept of health. Biomedical concept, the traditional health has been viewed as a absence of disease, and if one was free from the disease then the person is considered healthy. The concept known as the biomedical concept, the medical profession view the human body as a machine, disease as a consequence of breakdown of the machine, one of the doctor's task as a repair of the machine. इकोलॉजी कॉन्सेप्ट, उसमें क्या होता है, इन्वायरमेंट में फूड पॉपुलेशन कल्चर की वजह से क्वालिटी ऑफ लाइफ की हो जाता है. साइको सोशल कॉन्सेप्ट, contemporary developments in a social science reveal that health is a not only biomedical phenomena but one which is influenced by social, psychological, cultural, economical, political factor of the people concerned. These factors must be taken into the consideration in defining the measuring health. Thus the health is a both biological and social phenomena. Holistic concept क्या है? It recognizes the strength of social, economic, political, environmental influences on health. The holistic approach implies that the all sectors of society have an effect on health, in a particular agriculture, animal husbandry, food industry, education, housing, public work, communication, and the other sector. The emphasis is on promotion of protection of health. और स्कोप क्या है? इंडस्ट्रियल नर्सिंग होती है, डोमिसलरी नर्सिंग, मेंटल हेल्थ नर्सिंग, स्कूल हेल्थ नर्सिंग, MCH एंड फैमिली प्लानिंग सर्विसेज, नर्सिंग केयर एंड होम केयर, जियाट्रिक केयर और रिहेबिलिटेशन सेंटर. इंडस्ट्रियल क्या होता है?
The nursing services in industry are first regular checkups, care of the sick and injured people, industrial safety, rehabilitation of ill, disabled worker, administration, organization of services to women and children. Domiciliary nursing services, the area where the domiciliary nursing is practiced country, maternity services, health supervision, disease prevention services, service for illness and accident, the scope of limitless of for organizing the domiciliary visit. Mental health nursing, many developing countries having mental health services today. These services include early diagnosis treatment, rehabilitation, psychotherapy, use of modern psychotropic drugs, after care services. Mental health nursing is not developed in India. Yet to developed in India. School health nursing, the nurse she can also work in a SCHN in school. The SHN renders services, provide prevent the disease, promote the maintain the good health of school children. School health program are carried by PSC. The nurse provides services like area health education, early diagnosis of disease, immunization, first aid, dental health, school sanitation, maintenance of health record, follow up the referral services. MCH and family planning, the public health nurse play major role in MCH and F. Family planning services is contains antenatal, postnatal, child care services. Nurse can easily motivate the mothers to accept the family planning method, gain their cooperation in adopting a small family norms. Home care, extend the nursing care services as are received by the number of patients at their home when the hospital are overcrowded for the admitting the patient who requires indoor care or when patient is if needed isolated treatment. The preventive and promotive services are provided to the people at their home to maintain the service of health. Achieving to health. Geriatric nursing, with the number of old people is increasing in the world today. The need of old is different and they need more care than the younger age of group. In many countries, old age people are visited by nurses and other health care workers. Community health nursing services, it includes the care of family in sickness and health. CHN should be able to provide the PSC in a community to conduct the routine antenatal postnatal visit and conduct the deliveries when required, to carry out the immunization, to promote the health of children by conducting under 5 clinic and referring cases when required the medical care, to assess the social environmental nutrition need to the community and get the help of social worker to meet the needs. Rehabilitation center, rehabilitation means the restoration of all treat cases to the highest level of functionability. Nursing is an important component of in the rehabilitation of disabled. Nursing home, the nursing home is privately run by nurses.